Sathau ta dingah Jesu si pen a tamzaw luang tuan lo. Daipam meigong ta dingah a tawmzaw luang tuan lo. Tua lungtang na neih theih lian leh i pawlpi ah kipumkhatna hong om dingin tuate van daitui pen hong tak ngiat, hong tak ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Eite pumkhat hi hang Jesu sungah, itna sungah pumkhat hi hang. Tuate maw i kam in sa in i lungtang tung lo. Khatvei thusuak khat in teci hong pan pen tha ka ngah pen bang hiam cih leh, Tedim ah an ka tang uh ci. Tedim ah a tel ten a tel ni na. Tedim ah an ka tan uh leh thusuak khat hong om ci. Tua thusuak in bang hong om mawk hiam cih leh, amah pen meigong nupi khat hi maw. Ta nih a neih khit ciangah a meigong in tulai dan leh meigong cia a nauh ciah nuai hi lo. Lawmten meigong veve nangah phalam lai. Tulai zong meigong hoih bek om dan ahi. A meigong nauh ciah zong om e maw. Tua kan cih nu lamah numei meigong a nauh ciah lo lo hi na. Tua pen ta nih a nei khin pete maw. Thu ngen ngen in Pasian thu bel hat in thu ngen ngen in ka lawmten thusuak khat hong ngah ci. Topa nang pen Tedim ah Thang Khua Su tawh kiteng ding ci. A thei ngei na om na ta. Kei zong bel a min in mu ngei keng amate ci pan. Tua Thang Khua Su na kici pen a hai ai ve. Hai ci taka a hai, a nat nangawn a ne. A sam a kihiat ngei lo, a mai a kiphiat ngei lo. Nik le puan pen a kilaih ngei ngiat lo ai ve. Tua tawh kiteng ding hi ci thusuak om ci. Amah pen meigong ai zenzen hangah no nungak khat ciangciang hang a ci nuam lai hi lai. Tua hi ciangah a lungsim in san haksa lua. Tua bang thusuak tua mah pen a lekkhan zo kei ngah ngiat kei ci. Tua le thu ngen Topa ci den ci maw. A tawpna ciangah amah man kei tungah Pasian a ci le kei tung pan hong piang hen ci. Ni khat an tang, ni nih an tang, ni thum an tang, thusuak hong pai ta. Topa Thang Khua Su tawh kiteng in. Topa zawzen sam teh. A hoih bek khat ci ve. Tua hi le zong hong mang lai ning. Tua zawzen ciang lem nawn sam kik. Ci kei. A yanga ni nih pana, ni thum pana, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih an tang to. Nisima Topan hopih den ci. Thang Khua Su tawh kiteng in. Thang Khua Su tawh kiteng in. Ci den ci mawk ai. Tua ci ciangah aman sa nak sa lomah mai ca nial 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 ina. Aman bang gen hiam cih leh, ni sagih ni a tun taktak teh bel ka gil la kia, ka tha la bei, ka lungsim khempeuh bei ci. Ni sagih a tun ciangah ka gilkial, ka tha bei, ka lungsim khempeuh bei. Tua taktak teh bel leitungah it loh zong ka nei nawn kei ci. Maisak loh zong ka nei nawn kei ci. Muhdah ding zong ka thei nawn kei ci. Tua ni sagih ciangah ka lungsim khempeuh hong bei in, Pasian mai-ah za a za kisurrender thei, za a za 100 pia thei ka hih ciangah tua ni sagih pana kei zong thu ngen in, Topa aw, Thang Khua Su tawh kiteng in na cih leh ka kiteng ding hi cin ka kisurrender. Ka lungtangah pen bang hong om mawk hiam cih leh, Thang Khua Su ta dingah a luangkhia Jesu sisan le nang a mel hoih mahmah khat hi a dingah a luangkhia Jesu sisan a man kikim hi lo hiam? Bang hangah amah neu et na hiam ci-a hopihna hong pai ahih ciangah za a za tui suak in tua pana kilumkhuk ziahziah, Topa aw, tenpih ning, tenpih ning ka cin, 100 ka pia. Aman a gen ciangah tua ni lian bel hong kilet than le bel ngam in ci mawk. Tua zah dongah ka lungtangah kidawh ngiat, kidawh ngiat in ci. Tua tak ciangah tenpih ning ei Topa ci-a 100 ka piak ngiatngiat ciangah tua le Kha Siangtho in khauh taka hong hopih pai. Ka tanu aw, tua Thang Khua Su tawh kiteng lo ding hi teh. Ka deih pen tua Thang Khua Su le na nuntak a kikim lam tua na neu sek theih nading ka deih lungtang tua hi. Amen. Amen. Tua lungtang deih ka hih ciangin tu ka deih lungtang pen na sungah mukhia ta ka hih manin nang kong zang ding hi, hong ci. Halleluiah.